Mynediad i systemau'r coleg o gartref. Y ffordd hawsa gan y mynediad i'r holl systemau'r coleg ydy drwy gwefan y coleg gy.ac.uk. Ar unrhyw dudalen o'r wefan y coleg, ewch i lawr i waelod y dudalen i weld bwtwm yn dweud Staff a Dysgwyr. Cliciwch y bwtwm yma a byddech yn cael cysylltiadau i systemau allanol grŵp Llanrillomennau, yn cynnwys eich e-bost, Moodle ac Edrec. Cliciwch ar unrhyw un o'r rhain a bydd yn eich arwain at y gwasanaeth perthnasol. I gael mynediad i unrhyw un o'r gwasanaethau yn gysylltiedig â Google, er enghraifft Classrooms neu Google Drive, arwyddwch i mewn i'ch e-bost. Unwaith rydych wedi gwneud hyn, cliciwch y bwtwm sgwâr Google Apps yn y gornel a gwelwch cysylltiad i'ch Drive. Ymhellach i lawr Google Classrooms gan gynnwys llawer o wasanaethau eraill gallwch fod angen.